Hais nyob zoo os, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej sau sau ntawv rau kuv nyob rau saum YouTube no thiab nej caum caum kuv nyob rau saum YouTube no na. Nej sau ntawv ntau ntau rau kuv tiam sis mas kuv coj coj me nyuam thiab ib ntus no los kuv tseem nyuaj nyuaj siab thiab ces kuv twb tsis muaj sij hawm los teb nej cov ntaub ntawv tag, nej txhob xav li cas rau kuv os. Thiab nej muaj ib txhia nej xav tias kuv tsis paub ntawv no tiam sis kuv yeej paub ntawv thiab na. Ntawv Hmoob xwb ces kuv yeej paub thiab os, tiam sis kuv tseem nyuaj nyuaj siab thiab kuv coj coj me nyuam thiab ces kuv thiaj tsis khoom los teb nej os na. Es kuv ua tsaug rau nej txhua tus uas nej tseem pab hlub hlub peb peb niam tub ntsuag thiab os. Kuv ces xyoo no kuv ib leeg thiab kuv ua teb ntau ntau ces kuv twb tsis muaj sij hawm li na, thiab kuv los muag muag tshuaj thiab ces kuv khoom kuv pheej muag tshuaj lawm ces kuv tsis khoom los teb nej os. Hnub no lub ntuj los nag ces kuv thiaj khoom los teb. Rau yog kuv nkauj su dua lawm na, hnub no ces kuv yuav los teb nej cov ntawv na cov phooj ywg na. Muaj ib tug phooj ywg ntawm no ces nws tias, Nkauj Su, puas kam qhia koj tus Facebook no na yom? Ces kuv tus Facebook ces kuj hu Nkauj Su ib yam li kuv lub YouTube no thiab na, tiam sis hu tias Nkauj Su xwb no na yom. Koj mus sau li ntawd ces nws pom kuv na. Ho muaj ib tug ces nws ho, muaj ib tug phooj ywg ntawm no ces nws tias, Nej txiv yog ua cas ho xiam no na yom? Ces teb rau koj tus phooj ywg, peb txiv ces yog nws mus tim hav, Hmoob ua ntoo ntog los raug nws xiam lawm na, teb koj li ntawd. Ho muaj ib tug phooj ywg ntawm no ces nws ho hais tias, Cas pab hlub nej ua luaj li os, yog lam hloov tau no cia peb mus tam nws txoj kev es cia nws nyob hlub nej cov niam tub os. Tus phooj ywg, peb ua neeg nyob ces yeej tsis muaj leej twg xav mus txoj kev no li os, es koj los txhob hais li ko thiab nawb. Nws los yeej tsis xav mus li no thiab os, tiam sis vim txoj hmoo xwb es nws thiaj li tau ncaim peb mus lawm. Ho muaj ib tug phooj ywg ntawm no ces nws ho hais tias, Txhob quaj, ua ib siab nawb mog, nws mus lawm yeej tsis rov los lawm os, txhob quaj quaj tsam yus tsis muaj zog mog. Yog kawg na, yus quaj quaj yus nco nco nws ces yus qaug qaug zog mov los noj tsis taus ho ua dab tsi los yeej ua tsis tau li os. Kuv quaj quaj tau plaub lub hlis no ces kuv twb ua ib siab zog lawm. Es nej muaj coob tus sau sau ntawv rau kuv tiam sis mas kuv hauj lwm ntau ntau thiab me nyuam los yau yau thiab ces kuv twb tsis khoom los teb nej tag na. Es los teb ua dog ua dig li no xwb, nej txhob xav li cas rau kuv thiab os. Kuv yog ib tug neeg tseem nyuaj nyuaj siab thiab ces kuv thiaj tsis tshua tawm rau saum YouTube no na. Es nej ho pab caum caum kuv thiab os.